Ani kong no norok kwrwi hai bwkha ungjagui mano. Phiya abono kubui kok jorani logi tomung no nini hamjakma swlaijagui thangka abono hamjakma hiniya. Abo wngkha jorao nangwi no use khaimani si. Hamjakma jotoni thani somaniya. Bwkha bo uansogo hamjakma o enjoy khaina hinai. Ke bwkha uansogo time pass hinai. Ar ke bwkha ba langmari phunugui rio. Love it's not fun hinai. Roimung rui kosto rui sorry hinani abo belai khwlai. Phiya bwkha o roimung manui is okay hinai gosina hamani abo belai kutho. Laibo mohai borok mano bobe asa kok sapano bo ringiya. Asung no kok sai tongna musongo bo. Phiya o sangsara tongnani belai kese. Kebo manike hinjago tangai asung manai hinai. Iya khakha nangai kakbo hinjago please taka di hinai. Chini borok moisu langmao waini swlaijago. One number wngkha chini langmao kwtal kebo phaike keba kwtal kebo no mankhe ai kaisa chini langmani kebo khibikalangi thangka haikeba komai thangka hingke namo khwlai biang thang sabobai thang nini phone tangi waiting sabobai koksa abono no sonjo ho khlaimaniya. Abo wngkha khani borok no komanai kirijangma se abono kubui hamjakma. Sangsa no pilala hai pohor na thangka hingke kaisa salni pohor nangma hai. Abo hanyo nini langma bo sajokna thangka hingke khoroksa bwkhani borok nango. Iya tabungni jora hingke keboni khani borok nangna hingke pocket ko bulong rang nango. Pocket khali hingke keboni khani nang ongui mangala. Bwri rok kamani khorang khanao. Haifano bwkhao ke roimung mangthaiya. Iya sela rok kamani hingke khorang khanaiya. Phiya bwkhao ke roimung kubang. Mo hingke sangsani raida. Je hamjakma manai bokhe bujiya. Hamjakma tamo. Ar je bujinai bokhe hamjakma manya. Aw tomung norok video no chajak ba subscribe khlairedi tai share khlairedi tai comment khlairedi norokni sabut nangui tongo norok ano jeskapano 1k complete khlairedi ang norokni takhuk hai norokni manai hini pano norok ano sabut khlai tongdi hambai.